goalkeeper wa Fuller David, jersey number 3 Mulwana John. Kikulu nnyo eno win tejja buzibu win bingi nnyo byebetegeza naye okutudda ku kisaawe nja kwebaza abasambi olw'ensonga balu kibaita transition offensively nti mukwatagana mutya nga mugenda mu maaso bana bawa support bana ba creating a space olaba nti no bagezezzaako ebintu byennyini bye twakoze eggulo ku training goolo zonna ze tuteebye nkiddamu goolo zonna ze tuteebye twazi trainings eggulo omuzano tugufeerirwe ha goolo 3-1 baitu ninsima timu yange wadde tuluzingire titurugire hamuramwa kurora mbu no bibara batitira goali 3 tusigaire nitusamba game enungi kurora ngu twakora kiki ekibe kiseverire kora baitu omugisa tugobaire gwitikiro kino